Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastrita ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nembag abigatyo amin na sangapada papagayam. Manipod ito'y Nemars Entertainment Production Center, iti Nemars Studio. Amasarakan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di manangaswang bahay iti programa, Dear Manong Nemi. Kadato ti pagayam yun ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumapkablawak itinembag ang bigat na imbangal daw, na imbangal oras kada kaya aming sa kapada. Turun, dararan, papagayamin tayo ni Ruki nga ibasa. Dito pagkasalitaan ni pagayam tayong Rodelio, nga napolwan iti Lula Angela. Pinasanaga na yan. Siya sino ni Lula Angela, ti biyag ni Rodelio, ano nga ta, maadaw tayong maadaw tayong adal ken pagsarmingan ti bagi dito nga pakasalitaan. Kunanad to Dear Manong Nemi. Sangsangpet ko, Manong Nemi, idi tapagunyan nak ni Lula Angela. Nga da nga nakatugaw, iti butaka na. Nga agbuybuya iti TV. Rodelio, Lula, urayad da nga sumre ka, at na makapagmano ak kada kayo. Gumano ak kada kayo, Lula? Kasi nakanihapon Diyos sa pok. Ikapag sukat, wano, agtugaw ka ta, ada sa lutsudakan ka. Agtugaw ako ni ti Abayo, o ni ti sangwanan nyo. Ti Abayo latan. Rapin gumatagbuya na tabibuyan nyo. Abi ka di Lola, kasi na seryoso kayo. Manutawan mo. Pagkatawa ka. Da kay Lola, mga taon yun. Kaya nabayag ako nga senior citizen. Di, nagamamuta, 50 kini. Mga taon mo, ide. Kanadurot-durot ko ti high school. Di, 16 nga ron. Ita, mga taon ko. Katsi ka, mano nga tawanin nga, agkad kadwa tayo dito nga balay. Abaya nga, pampanunutin nyo tatawan. Kasukan, napigsak pala ide. Ita, nagretiro ako nga nabayag iti trabaho. Katsi ka, nakabisbisi ka. Awan naman sa bali nga pampanunutin no sa nga tinegosyo, mapo. Di mo matan panunutin, di bukod mo nga bagi. Ni Lola, hamo ka di kaya tag pamilya.
Aw matlaeng ng tiyam amom kanyak nga nobyam. Agpamilya ka. Kira mo mapok. Agam yaman na. Tadimteng kay tibihag ko. Dahil saan ka kung mga dimteng tibihag ko? Asin ako maitati mga sikaso kaniyak. Alaman. Idin tutag may sa akin, di ngagbibiyag, idi makita ka. Malakip mo, no kasano nga nagsabat ti dalan ta, apo. Ni Lola, rugyan naman inti agkahapon lamang, no agga idikal man laing, no agdirman nini. Saang maliklikan nga dilagipen, tinaglabas. Asino ka, idi. Kadita, asino ka? Inarakop ko ni Lola Angela Manong Nemi. Lola, nusang na kayo. Dinaramat ni Apo Diyos. Saan ko naragpatikas ito nga sitwasyon ita? Apay nga min idikat ang katang-katang ka. Inistoryak mo tin kada kayo di. Nga naggapo kayo di probinsya. Nga naggraduar ka ti high school. Kat ingkalikagom mo ti may dito siyudad, ang makigasang-gasat. Uy, Lola, takayat ko ngay tag-ay ti biyakbing. Nakakurkurapay kami di probinsya. Ni tatang, kininanang, saan nga umanay ti masapulan da, para iti mamintlo kam kumangamangan. No muna, lima kamot nga rin nga kabsat. No apakit di nga mina nga dagiti nakurapay kini sudat ti maaduan iti membro ti pamilya. E di natasyak idi katwa. Duhamad dagiti nagbalingan nako nga mawan gasat da. Kabuta naggandandangan atay iti aksidente. Ni Lola mat, nagsangit kay manin. Ay, saan? Mayat no agsangit ti tao, tap no madalosan ti mata. Mayat no lagi penti na palabas, tap no mabang arang tirik na. Arig na, matmatay kam idintibisin, Lola. Isot gabon na nga hindi. Nagraduaro ko ti high school, ngayon karigatak, tinagraduaro. Yung karik ti bagik, Lola. Nga umahek dito siyudad, ang makigasang-gasat. Tapno, parang ayak ti biyag mi. Matulunghak datatang kininanang nga makapatakder kami iti saan nga kalapaw no tikat sementado nga balay nga natalged nga pag naedanda. Matulunghak digiri kakabsat ko. Pwede pa nagbasa da. Naurno nga kwarta ti pinagplitek. Ngayon di makadanon akong dito siyudad. Awam matiraster ko ang trabaho. Gaputa, ti amuda edi kat palaboy ka. Ti amuda edi kat mananakaw ka. Mwen Lola. Tiladamat idin ti pagturturog ka. Saan ako nagdigdigos. Taumat pagdigusak. Saan ako nagsusukat. Kaya ko mga armat agtalagang ka nga pagtrabahon na ka. Katkas diya tilangam. Naging ka na. Lola, Jack malipatan de dingal daw. Oen manong nemi, Jack malipatan de dingal daw ko na. Awan ni diti masnok nga turungat, matmatayo kung tibisin arig na. Awan ti mayat, amang pakan kanyak, awan ti mayat, amang pastrak kanyak, tapno ibag kumangag trabaho ak. Nagnagnaak nga kaslawan turong tibiyag ko kan awan ti parat. Aging ka napuutak laing idin manong nemi nga daak iti asadeg daglaklako iti pisbol. Malangab ko ti angot ti pisbol. Inang angot ko latan manong tabarbaring kunak. No barbaring no makabsog. Barbaring kunak. No, saan nga isun pakarik nakit ibisin.
Ngayon ti makadagas manong nemi, ti amu ti aglako, kita. Nasla da pangkip kung agtakaw no mang dangran, ken kuana no kadakwada. Kasaliklikan dak manong nemi di kiti customer, ket aging gabi no kawanak. Ti aglako ti pisbol. Huy! Huy! Nagbalbala ba? Buwan ako to'y, makababisit ka. Agi kayo, hindi kiti customer ko, gapukin ka, nagdumrit ka, nagbangsit ka. Umatay ka to. Yung sana hindi nga makakuti manong nemi. Kasla nakalansa manong nemi. Dagiti sakak. Wen. Inasat ganak manong nemi. Taglaklako ti pisbol. Sa anak indurun. Kasla sa anak pagidin maidurun. Kasla na ilan sa nga rodin ti sakak. Iti daga. Uno iti semento. Sinipat na pa'y tirupak. Puman ako to'y kunakit. Buisit ka. Puman ako to'y. Ngam sa anak lata makakunti manong. Ngam kabuta ado di kiti customer na nagsubli. Nga naman naglako, nagluto, ken naglako man. Karimondakon manong nemi di kiti aggatang nakadadayon ti yanda. Muda manong nemi kat talagang agdangrana kuno anyaman dita, madurmenda, mabangsitanda. Manong nemi kaputa talagang sa anak nga umakar. Imay manen taglako ti pisbol ket kinugtaran nak manong. Urek la napaatras. Natulid manong. Ikarigasak ti makder idi manong nemi sa tumalikoden nga umadayo. Nga madanangig ko na pigsa nga timek. Ay! Anat nang kong tarap kay kuana? O babae mo loko, padong nga tao isuna. Anat problema mo kay kuana? Kat di matagudoon di matagkutkot Napamukit kinugtara rin. Nakabangbangsit na. Nakabangbangsit? Baka na ito yung lakom tinabangsit. Ha? Baka nagito trihit, di gito nabangsit ko nam din. Dato nga lakom, namnamayam ko maka na imas, namnamayam na pintas iti panaka-prepare na, namnamayam nga ron nga, no, ang mga mamento tinukpraam sa mulinoto, nagloko kan, padam nga tao nga, mabukog tara, padaywan. Nabatalyawak man. May sa, hamad unay bakit? Jack Mariro, natataingin ni nanang ko. May isa nga ina, may isa nga lola. Di masadig kanyak manong nemi ti bakit sa nang inigamanan ti takyag ko. Umaykan. Wait. Kastaon ti panang pet-pet na ti takyag ko. Manong nemi kat medyo guyodin nakpayenta mabayaga ka magna. Ngamin nalistok mo tinagna manong nemi. Kasla da isu tinangtid kanyak ti kired na ito nga bakit. Nangisakit kanyak. Isulat nangisakit kanyak. Sibo di adakti siyudad manong nemi nga matmatahin iti bisin. Tawan ti mang pasangbay kanyak. Awan ti mayat kasumrek at agtrabaho. Nairot ti panang pet-pet na titakyag ko manong nemi kasla di nakayat nga ibatan. Manong nemi. Iti makaadanon kami. Iti mabalin ng panggatangan. Iti arwate. Di matang. Sukot ka. Alan. Nana. Lola ko na. Lola. Nagkamanak ka na kayo. Diging kadyalinga din. Unugor ka. Masapul tati mabalin mo nga pagdiramusan. O pagbuguan. Pagdigusan. Nagdigos ka dun sa diabalay ko na kumangem amok kakastoon ni tibisin mo. Matbataya kong tibisin no. Ay siya nga dito nagsukat ka dito. No, ada nga maamak kang katap na makastrict at restaurant, mga angka. Manong nemi ni Lola Angela itintinag ni Apo Diyos nga nakaisalakan kanyak. Nga isulang tinangisakit kanyak. Napag kami ti restaurant manong nemi kat nagurder tinakaado nga jak pa'y amo no anya kita nga makan. Labangan kan.
Nanganak ko manong. Kasta ko na iti panangan ko. Ibusam amin na kita. Tapos na kasta kat maabrot mo ni manong nga panangan, ti mo panangan. Inalanak manong nemi ni Lula Angela iti balay na. Hamat unay nga dakkel, nga balay ti may nga pamilya, upat a kwarto manong nemi. Dito'y ko naamuhan, ngayon patakder idi ito'y dedi asawa na. Nadanda ti duwang anak, ngayon nasapa nga napukaw na, digiti agama. Ta na disgrasya da nga ron. Nagkakalugan da nga talo, kad na disgrasya, ti turturong ti asawa na nga lugan. Owner type jeep, manong nemi. Kad sanda nga nakalasat. Ni Lola Angela tinabati. Pinagbalinak nga houseboy, manong nemi. Sinulduan na. Libre amin sa naksulduan. Gabata na naruhamak met manong nemi ti trabaho. So awan tinagbaling nga problema. Sekretarya iso na manong nemi ti may sa kumpanya sa pagtrabahuan. Ket gabata da sweldo kun manong nemi rinugyak meten tinagpawit sa jay probinsya. Tiyan datatang kininanang kandigiti upat akakapsat ko. At least ko na makatulong akong kadakwada. When? E di ba nagsasalita mi kini Lola kabayatan nga dakon iti ayan sidong na. Anya di kiti hilig mo apo. Anya di kayat mo nga trabaho. Malaksid ti kina houseboy mo. Kahit ko ti nagtrabaho ti restaurant, Lola. Mahilig ka nga gluto. Naimas ti lutok sang gari, ay naimas. Ala, abag pagsuunay at nagayib ko nga da restaurant na. I-recommender ka keng kuha na, tamalaksid nga houseboy ka dito, agsweldo ka to, ada pa'y pagsweldo mo nga restaurant. Nagawa na, Lola. Talaga na kayong imbag kayo. Uwen manong nemi babaen kini Lola Angela. Nakastray ka kiti restaurant, saan lang nga basta waiter, timulong pa iti kusina, nasursuruhan ak dito nga nagluto, nagbalinak nga assistant na chief cook. Kaging gamanong, iti nagritiron ni Lola Angela, adamat latan dito nagtibalay, gengga nga pasarain na ikumpahin kabutad na sumbro nga sakit na. Adun ti amok nga luto manong nemi. As in, nga nalaing akon tamalagsid sa anak kong assistant, doon di katsak pa na mismo manong nemi ti chef, chief cook. Di makal ti swaldok manong nemi, dok daktil maten ti pawpawit ko sa dya probinsya. Kita matultulungak iti panagbasa di kiti kakamsat ko. Naging ka nga nagraduarin manong nemi ti adjek iti kolegyo kadatan trabaho na. Si marunong nga nagraduar ti akinteng nga manong nemi kakapsat mo. Adamaten trabaho na. Naging ka manong nemi nga daim singasing kaniyak ni Lula. Di mo kaya't nga dang katisulo nga negosyo, Rodelio. Lola, kayam dita. Awan po unak, Lola. At na nakadulin nga kwarta kiti bangko. Tamanipod man idiyag may sakon, o matyado nga paggastusak. Sa detaya, panagretiro, retirement fake, medyo panakalen. Sa akagpempensyon itan. SSS, pensyon. Ken, inalaki di, ngaya, na-insure dakti insurance, kat supit ipagpensyon. So, ang problema mo kanya. Tawari saan ako nagtrabaho,
adala ta para kanya. Kanagyaman na kapok, ta dinakbaybayan, tilikudan nga, busy ka iti trabaho. Haanlat ang lola, tiyan niya. Diyeng, kwarta nga ibagbagayo. Ano kumangardi, jay? Saan gunto nga maitukod, jay? Awan ti sabali nga, agmang tawid iti jay nga urnong ko kawarta, no saan nga sika? Asin no kumangarod? Kat sikan timbilang kong anak, kinapo ko. Kaya, mangipasdag ka, ito rebasit lang ang restoran. Tapno da bukod mo. Katanyata mo, iti laing mo agluto, iti kalaing mo nga kapang manage ti bagbiag mo, iti bakim. Maadan ka tunti sabali pa nga sanga. Sapay ko malula, uy, maaramid mo deta barok. Apo, basta laki nabigsa ti determinasyon mo, kahit saan kapulos mo mabit kani Apo Diyos. Kanayon mo nga laglagi pa hen. Noan niya tinaramid ko ka. Tinulungan dak lola. Tumulong ko mat, nagitikas kang kaidi, nga palaboy, ang muliplipatan dita. Ang muliplipatan lola. Talaga mat nga natulungan. Ito na nga rin bukod ko nga restoran. Kata, adan to kiti schedule ko nga panagluto, iti adu sa kung tumapan ibunong. Nga pakanan, kiti ada, kadagiti squatter area, kadagiti palaboy. Manong nemi pimatok tinegosyo. Simple lang manong. Nga mado, dagiti nagbaling customer, ay nga manong nemi nga daanin ti duwa nga sanga. Bale, talon, main branch, sa ti branch number 2 and 3. Nga damat lang manong nemi ti lang ti syudad. Kat, data, tiga po na no apay manong nemi nga adan nalagda nga balay datatang kininanang kinidikakapsat ko. Tilayangan may sa manong nemi nga burdik tilaang burdik ti saan nga nagretuar. Imunuunan nga nag-asawa nagritalo. Kada kami laingan kada ti burdik ti umpay asawa na. Siyak ngay na una, kan ti burdik manong nemi. Isong iti data gundaway manong nemi salsarod-suden ni Lola. No apay nga saang napay nga agasawa. Apo, ang Harodelio, Lola. Paano no tamatan ti bukod mong haraksa? Tilaing ng burudek nga kamsat mo ti saan mo na pagbasa, kahit oras sa mga tulungan. At damat na kiti kakamsat mo, nga napagraduar mo. Di mo ka di mo tagaran. Aman Lola, dumdeng to ang gundaway. Aman no naladaw tunti amin. No kayat mo, ada ireto ken ka. Lola? No siyak ti mga reto ken ka, awang problema. Okay Lola. Nakasaysayaat kayo, nakasingsingped kayo. Siguro, ken sigurado, ti ireto yung kanya, ket kas kada kayo nga nasyahan. Kaanakan ti gayem ko. Nabayagan nga bagbaga na kanya, nga agkras ken ka. Ti amok idi ka nagaangaw ni Lula Angela manong namingam saan. Gabota, tinawagan nak. Adak idi iti panaka-obisina manong nami kalbasan nga na-supervise ko manong nami dagiti duwa nga sanga ti restaurant. Nagring manong nami ti cellphone ko. Ngam adda iti. Medyo adayo kanyak. Inalan ni Elsie manong nami ti cellphone. Sir? Elsie. Lola Angela. Ito itong tawag ni Lola. Ay, madaw na sumbatan. Ni Elsie manong nami kat nambayagan apan naka sekretarya.
Hello Lola. Ay, sa paong ti agawid Taadda pa pananta. Paananta Lola. Ida maki birthday. Birthday ni Emma. Dat ibagbagak nga ireto ken ka. Apay, di mo kayat? Ang kayat ko Lola. Kahit kumutin nga mama mo, nabayagayaman nga ama muna. Nabayagan nga ama muna ka. Makitkita na ka. Makitkita man ang sa moment nga ikaskaso. No pansin. At sa bali mo't latat at dati panunot mo. Awan mo't sa bali latat, awan sa bali nga dati panunot mo. Di, tinegosyo. Sige Lola, 4 o'clock. Adaktutan. Ay, sige, orahin ka nga rod. Agrubwatak tulatan. Sir, Elsie, sa paik tagawid, nangit ko nga rod, sir. Adano, pangirituan ni Lola Angela Kenka? Apay nangit mo? Naka-speaker. Ini-speaker mo? Sir, nimot, sir. Nagswerte natin, sir. Dita, pangirituan ni Lola Angela Kenka. Apay pag ko na nga swerte. Nung nagsigpit ka, sa alangan na sigpit. At dapayin, na-progreso ng negosyo. Hindi ko mamaylang matsan nga, sa lusod kang kano, apay nga, akas laong pangipmut nga ang kasawa. Ang yung mabainak, nakababay ka tatak sa lusod. Mga matser, no? Ibagam nga da interest ko kang ka. Si Kawit Elsie, agang mo ka manin. Ni Elsie manong naimikat na bayag basitin nga nagbalin nga sekretarya. Kasla pakit assistant ko manong name. Tadaragi di gundaway nga awi sa kisuna dito'y balay kat agam amudan kini Lolo Angela. Tiamok idikat isot ireto na. Yung sa bali gayam. At nasaya at ni Elsie kani Lola Angela. Wen, tanong umay dito'y balay ni Elsie manong name na asikaso kani Lula. Nakarubuatan ni Lola Angela manong name dos mga pedak dito'y pan nakabalay mi. Wen, ket inatibay ko manong name nga inrawar kalpasan na kita inatibay ko nga naglugan iti konsek. Imbagano sa dinno manong name iti papanami nagtungpalak nit. Nakadanon kami manong name iti may nga gagangay nga lang balay ado idin tao manong. Lola, birthday na? Matinagan na. Birthday na. Kung magasak ti regalo ken kuana, babaamon. Tila ta regalo mon ket iti panangin bagam ken kuana ti I love you. Ni Lola man, damok la makita. Ikab dagos kantong ma-inlove ken kuana. Si mabat tinapintas nga babae manong naming na nakaarwat siyempre iti. Deto'y siguro tag-birthday. Isudaytahan ni Emma. Emma! Ay, Lola! Ang Lola, agman ka na kayo, Lola. Lola, I love you. Hi, Sir Rodelio. Happy birthday, Emma. Thank you, sir. Hanakawakan ti sir. Anang arot ket manager ka, di sir. Magban naman kay Lola, kunak nung saan kayo umay, mabalik ka ni karunong nga paayag na ta, awis mo. Kaya nagkalkari ka gumunga kaduwak ni Rodelio. Kasi sino ko makaumayak mo dito, no, saan ko akaduisuna. Walang sidan mo, may daksyon doon. Ano dumaron kayo? Pasensya ka na, ma. Ito lang kami ngayon baga ni Lola nga, ag-birthday ka. Diyak mo ito nakahalay, ang isagana ti regalo. Saan nga mahal? Okay lang, ti importante. Sir, ay, Rodelio, imay ka. Dito hindi ka raragsakan nga birthday ko. Gapatanda ka. Ken,
amo na kon nga ikaso. Nga dito tayo di kat dinak aslasan na ka magit-kita. Kaya inya mamunak manong na imi kadagiti naganak kang kuhana kat kastaon ni matiti panagkurkurno kada panang daydayo ta kanya naman pa yung saan kumaka kaslak mo lang nangato unay nga taong nga pagkurnuan da. Tata nanano apay kasla agkurno kayo na kanya padadak nga tao nga gagangay nga nagapuwa kiti baba nga amok nga talyawan ti baba. Dahil sa unay ti pagkakaragsakan mi, Rodelio, taga po kayong ka, ado di kiti may tultulong mo kada kami. Natultulong nga ka din, ay sa mo nga mapupuutang nga natultulungan na kami. Babaen ka niya, Nana Angela, nana ko ata, lola ko na yo. Lola, uwin, siyak ti pa nakarangtay, tapno, may danon di kiti tulong ang kapukin ka. Malaksin ka na kiti talaga irantang matumulong, at dapat kiti sa mga mapupuutang matultulungan, babaen ka niya. Talagang nakasaysayat kay Lola. Naimbalitukan ti pa nagpuspuso yo. At talagang awan ti sa bali nga misyon nyo dito lubong na di mang tulong. Pangipanak ko mga rod ka na kita ita niya po Diyos ka blessings mo saan nga nagidek ka sa pulan. Uwen Lola, babayan ka dito urnong nyo kwarta kat isot nagbaling nagpunak. Nga nang paduras ti biyag tayo. Kahit kurang na laengan, ado pwede kiti kurang mo. Sir, Rodelio. Kas kumahiti. Anya tayong ti kurang na Lola. Asawa, anak. Ken apok jak kumakayat nga mapanawan na jay pakalaglagi pa kanid asawak nga balay. Ang kasla kayat ko ti mapaniti may nga lugar nga adadda nga mabang-aran tiriknak. Anya ti kayo sa Lola. Awang ka rin ipanggap mo nga mang gumatang iti kabukbukodang mabalay, malaksin iti ipatawid kong kang balay nga isot di makala mo no, simang bayam. Aman doon na, nakabigla dito nga arapat ko. Kaya naman kung mga rodeta nga balay no, awan asawa, kaya awan anak mo. Sige Lola, maawatan kayo. Kanagamanak, tayong palagip yun dito nga agbaling nga pasat ti biyak ko. Ruming mo na madahanak ti bukod na pamilya. Ti asawa, ti anak, nagtultuloy nga mangkita, ang mga sikaso kada kay Lola. Kan mga sikasong tumat kanyak, kada kami ti agbaling asawak, dagiti agbaling nga anak mi. Manong name babaen kadagiti pagpakita ni Emma a kinasyaat na. Ken, iti kinasayat na kinilula. Tamani po di dinagamamu kami manong. Kagkanayon matin nga umay dito'y balay. Kadnungas nga dumteng ang manipot ti kusina. At da iso naman ang naming nga mga asikaso kinilula. Na asikaso ni Emma. Ay nga manong naming saan ko napupukutan. Inarakop ko ni Emma. Rodelio. Pakapasulak ka din mga nakop kayang ka. Di mo pa yung baga kanya, I love you. Orisanin nga ibagak pa, I love you. Tiarakop ko at dan ni Budingala. Ayan. Kung nakamalanusan kong mauray, hindi pa lang ipatpatek ka, Rodelio. Ipatpatek ka, kahit sikat rumbeng nagbaling na sawak. Gabuta, namnamahig, nga talaga, nga sikat inikari. Oh, Rodelio,
Nukunak idi namamunak ket isut kararagsakan nga birthday ko. Adadaman itan nga kunek nga ito ti kararagsakan. Nang rural lang harudin ito no, makapagkalaysata. Kasta una tiragsak ni Lola Angela Manong Nemi, idi tamamon na nga dan nagkinaawatan ti puso. Malipod met iding Manong Nemi, kas kamlagasawan, agsipod ta, san matan nga agawid. Agkakaida kami matan Manong. Iso na lang tamay sa dunwa tutala. Saan nga virgin Manong Nemi? Ngayon di damo mi Manong Nemi di kanaig, I'm sorry, Rodelio. Okay lang. Napasamak tayo tayo, may kamanong lalaki di biyak mo. First love ko. Ngayon, sana nga, na serious kayong kuha na bartakam lang amin idi. Kasi lasang ko nga, inayat, gabota, kita pa lang agayata. Sabi ko mata sa ang isuti. Pagbaawan tirik na, gabota tinagkuhanak ng sanga virgin. Awan problema iti data. Mas tipat-patik ka. Noon yaman tinapalabas mo. Oh, gyamon na Rodelio. Manong Nemi, manigbud mat idin awan ti sabali nga naramid ko no di nga si kaso ti negosyo. Kastamaten, nagsapsapul Manong Nemi, tinapindas nga lugar, ken gatangan mi nga balay, Manong Nemi, nga arapahap ko. Nga iso tikid dawan ni Lola Angela. Sa nga gapo, ada sentimental value na karito'y balay, Manong Nemi, si Mang Bayak, kasi angim kahit na talaga ang peso. Tinapimpitas nga lugar, tapno di kasta kita, adadang agpawat ti bihag na. Ti pakaliwliwan na. Da kami kini Emma Manong Nemi ti nagtinulong nga nagsapol. Tati kayat ko no dantundet nga balay, ison tumeten ti panang plano mi, ti panagasawa mi. Ohin. Tapno di kasta ket adanton sangpatan mi nga balay, nga bukod min nga balay. Manong Nemi, no kasta nga sumreka kiti pa nakobisina, kalbasan, nga masupervise ko Manong Nemi kiti restaurant. Nga wanti nagbaling nga problema. Taradaanak ka na kiti na singpet, na tudyo, Manong Nemi, nga empleyado. Taradaanak Manong Nemi, neto yat, napudno, nga panaka chef ko, no, chief cook ko kada kiti talo, nga sanga. Bayan ti pa nakasurot Manong Nemi, di din surok kadakwada. Kad nagtultuloy ti progreso dito nga restaurant. Madlatama ti sarda Manong Nemi, ti pa naka-assistant ko, sekretarya, nga pa naka-assistant ko ni Elsie. Sir, Elsie, ada ka di problema? Awan, sir. Madlaw ko, talaga nakaragraksak ka. Oh, siyempre. Gapot mabalin siguro ng next year, makapagasaho kamtun kini Emma. No lagi di makasapol kami, tinapintas ng balay, kain lugar, nga magatang sadya kamtun agnaed. Agad maplanon to ti amin. Kat kumusta natin Lola Angela, mailiwak kang kuhana. Di ko may kasawarong ka. Nakababain, sir. Apang nakababain ko, ma? Adamatin ni Emma. Kadenden na matin. Adan Emma nga, mga sikaso kini Lola. Kinore ad iso na. Baka ni Lola Angela kat mailimat kan ka. Baam, sir, sumarong karakto. Mabainak namin eh. Anak kabain mo. Tiagbaling ang misis mo. Tapay. Awan, sir. Tas lang amin dinan kayat nga.
Ada sa bali nga. Nga niya. Awan. Agore ka, Elsie. Ada problema mala. Ibagan, tsaka kayat do giliman mo. Pasari awagan na ka ni Ma'am Emma. Awagan na ka ni Emma. Ket? Sa lutsudan na kumusta trabaho. No, kasunod ti kinadagkat ko ken ka. Ada pa nagimo ni Emma ken ka. Kaslakas dyan, sir. Gusto nga na mabaling ko, bakit? Ang mga kidin no, adan to rumswa nga problema. Gusto nga, kaslakayat ko ti agresahin. Elsie. No. Tsaka yan. Ano na kita nagbalbalin nga assistant ko kit pa nakasekretariat. Ngayon, awang kasakit ka. Ngayon, kasi bagbaga ni Ma'am Emma nga. Nagkikatak. Sa agim-imon kanya. Sa umulat na pampansinin. Amo yung askaso. Yan na kaya awang matimading ka aramid mo. Ibaga na din nga. Agkrasak ka no ken ka. Daan niya kami timarik ng kanya. Awan, sir. Sila kahit kung haliklikan tan niya mga gulo, mga nadumteng tutigundaway nga, umay nakrooten ni Ma'am Emma. Bang kasarita to ni Emma. Ala, sir, haan. No, kasarita mo to, isuna, tikat kahit mga saun nga, naamo na nga nagipulong ken ka. Please, sir, amo nga, kasasarita, nagbalin tong asawam. Basta, kahit ko lang haliklikan ti kulo. Mabalin mo nga assistant mo, gabuta asawam to, isumatan ti ba nakasekretarya mo. Awan obra na sang gari. Awan trabaho na. Agbadbati sa di balay. Kinawari digdig kakabsat na. Awan sa aming trabaho da. Ori digan na kengkuha na. Ano tikait mo sawan? Awan, sir. Ngayon kahit ka lang ay sakit. Ano kahit mo sawan ko nakmanin. Di mo obserbaran, sir. Ay na, Diyos ko. Aanin, sir, baka pa ka masulak. Amo pa ka makasulan. Basta no anyam ito obserbasyon mo. No pagsihatak lagi di Elsie. No makakita kayo ito di balay. Sino't kadwayo ngag na idileta nga balay? Siyempre ni Lola. Isot kang runan ng isap sa pulak trepinas ka lugar ni Lola. How about the ti pamilya ni Ma'am Emma? Di ba, kaskaseratan? Hindi, itulod na tagkaserat. Ore da kami tumagtulong kina Emma. Sabi nga sandang agtrabaho. And it's kahit mo sawan. Sir, amo makarawa yung ti kahit ko sawan. Kahit pakawanan da, no pagkarupan nyo man, pamadpadakas ko na ito. Sa mo kumakasabindungan ti panunod ko, Stel, Elsie. Ada ba nagtalag ko keng ka? Iso nga, kunak tubay nga may nasa balit panangipapan mo, sir. Sir, mayat ka man saan? I-file ko ti resignation ko. Elsie? Man, sir, nakapatao da akong ti madine. So nga, diyan kumakamot kaya't kung ibagakin ka, masapol nga mo, nga pag-imunan nak ni Emma, balbalagan nak ni Emma. Kasla amin siyak tinagbalin nga kontrabida na. Kasla gabukan niya ket
Saan nga ang bailigit, ang yaman na panggip na. Anya ti panggip na? Ti maikamang ka na kayo, kinilula. Ti makiasawa ken ka. Tapos di ka stakit, awang problema ti pamilya na. Nabimbintas nga peso ko man sa among imbagbagan. LC. Gabatam, iso nga rod, sir. Saan ko kumanang imbagbagan? Basta nag-resign na kumalatan nga, di ako nimbagbagan tirason ken ka. Yung tsakahit kang resign ka. Sir, ang mga no, basta, agtalinaid ka sa sekretaryak. Noon yaman ti bagbagan na Emma, amoy kaskaso. Kanagyaman na kang LC. Manong nemi no idi ket awang pulus iti panagduadwa. Ngem gapo iti kasdya ng embaga in warning kaniyak ni LC manong nemi kaslaadan ti maud nga panagduadwa. Kinapudno na no saan nga gapo kini Lola Angela. Tsak kumain karigatan nga sinusurong empatig ni Emma. Ngem reto ni Lola. Rekomendasyon ni Lula. Ni Lula manong nemi nga naramat ni Apo Diyos nga jak ko manaragpat ti kasto yung asenso no saan nga gapukin ni Lula. Ura siya sinumet manong no rekomendasyon ti nakautangan tinaimbag anakem. Saan mo ka di nga respetaren? Dedat nagibasarak manong nemi sud gapuna ngayon sinusuro kay inayat ni Emma. Hindi ta makakita kami tinapindas nga balay, manong nemi. Wow. Dito'y ata sapsapulin ta. Sapsapulik, Emma. Okay na okay ha. Two stories? Two stories. Kat, tilikod ti balay. Nagpintas? Agraman ti sikigan di balay, naglawa. Taraman da itang mailako. Amom, siyap sa pulad ni Lola. Katay, makabuya ka na kiti berde nga bulbulong. Fresko nga glawlaw. Mahilig ni Lola kagmula. As makita mo kitahan nga baybayan de hardin na. Masetas. Ngayon dito saan nga masetas nila ako na? Ay, lako na. Imula na. Agmula ka na dumaduman ti klase na nga natin. Madevelop akong problema ti danom. Kasi lang makita akong tiraksak ni Lula nga makakita na kaya dato nga lugar. Isa na lang na medyo ma-renovate na gina na parte na. Kasi lang ka na to'y master bedroom. Wow, nalawat ti master bedroom, sweetheart. Ti master bedroom, ada dito'y first floor. Idinto talaga mga room, ada ta iting ato. Kaya't mo sawan, dito'y tababa. Kaya't dathatang ninanang kadigdikapsat ko, isudat ada di ato. Anato ko na? Sweetheart, nabayagan nga gumagawa ti pamilya, iti pagyanan nga napintas. Kuan. Ija nga to ti kwarto ta. Dito'y ada iti baba. Iso ti pagyanan ni Lola Angela. Ano ya? Katuin, bakit isunan? Nakapsutin. Alangan met nga umato pa lang mapan ijay nga to. Iso nga isunan agyan dito ipapa. Iso aking kwarto ko na ito eh. Tapos ni kastakat, nuloktan ng titawa. Magita ng tinapintas, nga buya, numamulaan ton dita. Sweetheart, dito akit i-recommendar ko lang. Ano, sa mga ay ba dito di Lula Angela, adamat bukod na nga malay. Iso nga, yan tagay sa amumat nga pudno nga Lola.
natakunan. Katuin. Ano pala pa ka problema am kang kuhana? Bakit rin awan sa sarbinan? Natakunan! Ha? Pakiulit mo man. Ngam samong ulitan. Sir, mawatan ako ma. Saan mo nga pagyanan dito ni Lola? Kat digiti, naganak ken kakabsat mo? Isudat agyan nito'y? Siyempre, pamilya ida. Pudno nga ama ken ama ina? Pudno nga kakabsat ko? Ngam ni Lola Angela, di mo kapin ano? Manong Nemi. Dito'y ko nga luktalan, Manong Nemi, nga pudno gayam, tikuna ni Elsie kanya. Kakaasyak lang amang terterad tirik na. Nakaslagawang awang Manong Nemi dagiti balikas. Nga simngaw ka dagiti bibig tagbalin nga asawa. Kunak man na no amom nga isakit ni Lola Angela. Sweetheart, i-explain ko lang kayo ka. Saan nga kayat ni Lola Angela nga panawan ti balay na, kapot at santa man na balyo na ijay, santa man tal balyo na. Nga, stop it. Nagsarita kami kini Lola Angela. Kasto ti kayat na nasapsapulin na lugar. Saan nga kapuken ka? Saan nga paraken ka? Saan nga para iti pamilyam? Dito nga balay, no dikit para kinilulang nila. Rimo arin Diyos to nga ugalim, Emma. Stop it. Saan ka nagsaupay? Dahil lang yung panangibagam. Anong pa'y ni Lola Angela kat bakitin nga awan sir Serbina? Awan sir Serbina? Awan sir Serbinan? Kinsaan ko nga kapin ano? Kastagayan. Kasanuno siya nga rudag sakit. Kanagbalinak abaldado. Awan doon ti Sir Serbi. Dinakton kayat. Pumanaw ka nito sang wanak, Emma. Ay, yes. Pumanaw ka. Ang mga nusam ko nga mataratirik na talagang madangaran ka. Nung nyaman na kiti, yung magbagata nga plano ta, lipatan mo. Gapot ha, iti kastarangan na amuak. Dinakpud nung ipatpatag, Emma. Tila nga dakanyak nga sa nikuwa ti patpatag mo. Kaya't mo lang nga mayaon ti pamilyam. Get out! Awan nga ron tinaaramidan ni Emma Manong Nemi no ti Pimanaw. Ado ket adupay Manong Nemi dagiti panangalukoy na kanyak ti panagpakpakawan na ti panangibagana nga nagbidtot iti imbagana nagbidtot tao lang nagbidtot. Nga kayat na madlakano nga kadwami ni Lola Angela. Nga minapukawan nga namin pinsan ti panagtalik ken panagayat ko kinkuana. Alakoy na pa ni Lula Manong Nemi nga alakoy na tapos na kasta kata matuloy matlaing tiblan natuloy Manong Nemi nga nagatang ko tibalay na renovate na papintas na mulaan ti aglawlaw ng runa iti likod kan na bakrang Manong Nemi iti kasarita ko ni Lola ay Rodelio Apo, kumusta kayo? Lola, ipakita kayo ito nalaing specialista nga doktor. Tapos nagkastakit maasikaso kayo na yung bag. Diyan kahit Lola nga, mabukaw kayo. Iso nga kahit ko, habang napigsa, agserbiyakin ka Lola. Di nakpakadalangan. Rodelio. Lola, pakawarindak. Sana na tumpal ti pagayatan nyo. Nga ni Emma nga Andreto yo. Kadagbaling nga sawak.
Awan pa kadaragam. Siyak tinagbinto. Rodelio apo. Lola, kaya na siya at naamuam ti talagang kinatao na kita pamilya. Madlaw kumit idin, takang kanahin da nga dumaw dawat titulong kaniya. Nagbalid na kami nga na siya at kanyak. Empakitang tao lang. Kaya na lang ay na, kasanong tulang arudan no. Ida kayo kaya na Emma tinag-asawa kita. Pati dikit ka, naganak kan kakabsat na kita. Mairaman nga pakanan niyo. Pakanan tayo ko na kata. Awang pulos na dati ti panunod ko, Lola. Gapot na kayo nga, nakatulong kanyak ti nangireto kayong kuha na. Iso nga bastalatan, nagtalekak. Gapot na siya at matigil pagpakita na. Ang yung pakitang tao mo't lang. Kit no saan nga ni Emma nga tagbaling asawam. At sarbi na nga rin didak kalabalay, kinapintas nga balay. Kapag naedan ta, kano panawa kung dito nga balay. Ni LC, diyo kaya't Lola. Akit, kinapuno na, akit no, ang nga nagpakpakaas, di kitinagannak ka ni Emma nga sika, ni Emma ti iretok, ni LC ti kayat ko. Lola, nagdakkel ti na itulong ni LC kanya. Iso tinangted, ti warning, tapno sana ka basta agtalek ka ni Emma. Halakit tawagan mo rin ni LC na bayagin nga mailiwak kang kuha na. Kahit na idintek resign. Hala, tawagan mo. Ano siya aktibang tawag kang kuha na? Ni Lola Angela tinang tawag kini LC manong nini. May nga dagos ni LC kat kastorit pa naging inarakop na dito. Kore lang makasangsangit ni LC. Lola, kinapod mo Lola, kahit ko makita ka, manin, makapagserbiak kang ka, ng parparitan nak ni Emma. Tawagan nak. Kinabud mo na, isupik hindi, iti mga bagbaga nga agrisayan at trabaho, tapag imunan na. Baka kita halangin na po. Nga talaga, nga saan nga na siya at nga tao rin siya. Ang pinakawan min. Suno lang ta. Ano, adat kid dawan da, kitalangan mo nga basta latan mangtad kami. Kinagaman kami, kini Rodelio kay Elsie. Sika tinaramat ni Apo Diyos, nga nangiliklik ka na kami, ididagas nga paggap ti pamilya ni Emma. Ay, etam ka di matlag na po ko. Lola, hindi pa lang yung pag-aakon ka na kayo Wen, sika ko ma-edit-recommender ko. Alala, sa mga panunutin data. Rodelio ana apo. Lola, ayatan na ka ni Elsie. Kinabud mo Lola. No saan yung in-recommendar ni Emma, talaga intutuloy ko kumamit iti dating marikirik na iti sekretarya. Kaya nung sa sir, na-inlove kayo matlakan niya kidi. Kurang na lang o bagak o may kantuman, saklutan ka ko. Ala. I love you, Rodelio. I love you more, Elsie. Talaga na kayong imbag ni Apo Diyos. Di nak binaybayan. Saan na kami nga binaybayan nga pagpatake ni Lola? Gwen, kahit pinatganat ni Apo Diyos. Among, hindi madamag ko. Nga ni Emma ti kasar mo. Nagsangsangin tak. Ngayon kidaw ko. Ganyan Apo Diyos. Nga saan ko mga matuloy ti kasaryo. Natikit si kakinsyak tagkalaysa. Manong nemi pinaumyan ko ni Elsie today di harabi. Numabasang kumapal nga rumbeng. Ngayon kasla, jakon mauray pa ngagkalaysa kami sa kamtuag kaida. Kas tinaramid mi di kina Emma manong. Kadito'y nga natakwatak manong.
nga virgin ti agbalin nga asawa. Nga dadan nga ipatpatig ko isun. Agyaman na Kelsey. Agyaman na kwenken ka. Agkakaida kay iba't idin ka ni Rodelia, di ba? Ay, ni Rodelia. Ni Emma. Kit kumusta mo ti Sona? Ano dikit mong sawin? Pag pinustahan ta, saan nga virgin nga tinagikwam? Sabi mo. Adot amamok ka makamamok yung kwana. Nagaraw. Iso nga ko nakidi. So, pa'y mat na nga babae, apay nga siya agbaling asawa ni Rodelio. Hindi pala siya. Iso nga si Kan. Planuan tandi ka laysata, sweetheart. Manong nemi sadyay probinsya nga nakayanakak. Iso. Idi kini daw ko kini Elsie nga pakaangayan ti kalay sa amin manong. Imanugot, kastamat lang kini Lola. Kinayat ko anong naiwi dito'y kami nga kalay sa siyempre nga imbes kuma nga umay ti pamilya dito syudad. Nganda kam ti dumano na sadya graman ti partido ni Elsie. Nasaan ko nga ipalastog no ipasindayang no diket kahit ko laeng nga ipaneknek kada giti tao iti aglawlaw iti dayta nga lugar manong nemi nga makamamo kada kami nga tibihag ket saan nga agtultuloy nga adda ti baba dagiti adda iti baba no kayat da nga aramiden ti pamuspusan ken panagkidaw ti na marswa abadasan damet iti makarik na itiragsak ken namay ken sa liwanwan ti panagbiyan. So ako nanda idi manong nemi nga ti pamilya nga saan nga mangan iti kompleto amamitlo ti may sangal daw. Nga kami idi manong nemi nga amuda ngagnaid kamliang iti kalapaw. Da kami idi nga amuda manong nemi nga no kasta nga awan ti maisaang. Mapang kami kalkal kadagiti pagbasuraan kadagiti restoran iti sentro ti ilim. Nga oray no nabangles kahit milaeng nga may pantibisin mi. Saan nga bale manong nemi nga agsakit ti tiyan mi. Saan kamlakin di nga matay iti bisin. Kasta idi manong nemi ti mapaspasamak kada kami. Ang rona ti panagubing ken panagdakkel mi nga agkakapsat. Nga, ita ket amudan manong nemi. Nga binaraburan na kami ni Apo Diyos tirapinda sa biyan. Saan ang nagproblema, dagiti naganak kaniyak no dumteng ti bagyo, gabot na lagda, tinaraim ko nga balayda. Nga dagiti kakabsat ko manong nemi ket napaadal ko ida. Siyang lahing ti saan nga nakaadal iti kolehyo. Ngem nasa siya at tibiyag ko, ngem iti suda. Nasiyat met, nasaluan mat manong nemi kabukpukudan nga balay, adda-andan, anak, nga nakananama tinaranyag masakbayan da. Adan mga asikaso kada tatang kininanang amang rugin ti kapsot panagsalog salun adda nga maswelduan. Kanada kami ti asawa nga ni Elsa. Nga kadwa pa lang ni Lola Angela. Numampay, naisan nga bedridden ni Lola Angela. Ngem sampay lang agkabaw manong. Gabutan muna pa lang, hindi kiti mapaspasamak. Nga magusgustuhan naman, nga kasasarita, dagiti apuko na tituod, at alo nga bunga, ti ayan ayat mi, ngayon sagot ni Apo Diyos kada kami, kani Elsie asawa. Sala nagsarde nga nagsara, manunay dagiti talo nga sangat, ti restaurant, hindi kapigsa, iti lockdown, ken gapo kada ito nga pandemya. Ngayon gapo, tayo tilikodan ti pandemya ket kasapulan ti restoran. Masapong maglukat tayo sut pagkatangan na panganan. Dagiti mayat amangan tinaimas na taraon.
iso nga naka-open. Isot pag tinulungan mi ti asawak manong naming manage nga ni Elsie ang sekretaryak ket nagbalin nga asawa. May banggap kada Emma manong nami awanin ti damag mi kadakwada tay madayuda iti lugar mi. Wahin manong. Intultuloy mo itlata manong nami kinasya at mi kadagiti pada mi nga tao na naruna kadagitay mabisbisinan. Kinapudno naman ng name no adda dagiti saan nga maibus nga potahe kadagiti restaurant. Imbes kuma manong name nga irihit mi para itibig sumarunong aldaw no. Puro ka barbaro amin awan tirihit. Iripak mi digito manong name nga adda dagiti empleyado nga mapan mangibunong kadagiti mabisbisinhan dagiti adda dagiti palaboy on street children dagiti adda iti squatter area nga kurkurang iti kasapulan da kataraon manong nemi. Kaya no adda dumteng nga kalamidad manong nemi saan nga nairot ti ima mi nga gasawa no dikit ng lokay amang ted kadagiti donasyon mangted kadagiti kasapulan nga maited amaibunong nga relief goods. Tumultulong kami manong nemi, agdunduna kami kadagiti NGOs, non-government organization, nga daan iti panggap at tumulong kadagiti kasapulan iti tulong. Yan yaman nga blessings nga ited nga po Diyos kada kami. Gabota at subsubra ited mi itimet ited mi matablas kadagiti ag kasapulan iti tulong manong. Dito nga rin ti pagkasalita manong nemi kadagyaman aklaunay idi anos mo nga nangurnos kalpasan nga nakinsan kang kahati detalyen. Sabi ko nga manong nemi damat na ibatik nga adal liwliwakan pagsaramingan di biyag kadagiti padak nga dibngeg ka nagbuya. More power to your program manong and God bless. Toy nga radagyaman nga pagayam mo Rodelio. Thank you, Matt kang ka, Rodelio. Thank you pa nagsurat. Yan. Thank you. Sa dimteng itibiyag mo ni Lula Angela. Yeah. Ang tad kang ka iti nagbaling harang tayo mo. Tapos matunuyam terapahap mo.